dar 2 o 3 vueltas por acá adentro, ¿sí? La última se la das igual pero por acá afuera. La puedes dejar así nada más para jalarle y zafarlo así. ¿Sí? ¿Sí ves cómo queda? Entonces este ya nada más lo recorre. Queda parecido a los que usas para ascender, ¿no? Pues es un nuevo ascensor, exactamente es lo mismo. Vamos a ver la técnica de Pi. Check it out. ¿Dices eso pensando en la casa de campaña o en él? En la casa de campaña y en él. En él. No, sí es que más bien nos preocupaba que Aparte, bueno, a veces casa se de pierden campaña. amigos, a veces se ganan amigos. a veces se gana. dispuestos a perderlo. No, a veces se ganan, a veces se pierden. Mire, don. Sí, no viste
Es el cocoa. No, este es un rol de canela. Luego sí siente comida un poco. Me gusta más acampar que caminar. Sí, sí, o sea, llegar y ya no es andar. De la casa de campaña. Ah. Sí, pero ahí te va a ayudar. Te va a sacrificar solo porque. El pie en la torteada. Pero La de frijoles está a la mitad. Estas van a ser como tripuladas. Yo sí le meto. Solo porque está como doradita. Esto aire no sale. No, un niño. Pero me está como medio. Ven nada más, Chihuahua. A ver cómo quedó ese. Ey, no es tuya, ¿eh?